La Armada Argentina sigue fortaleciendo su capacidad de patrullaje. En marzo de 2025 llegará el segundo avión de patrullaje P-3C Orion. Esta unidad, adquirida a Noruega, se unirá a la Escuadrilla Aeronaval de Exploración en Trelew, Chubut. Estos aviones son cruciales para la vigilancia marítima y las operaciones de búsqueda y rescate. Con el P-3C Orion, la Armada Argentina refuerza la protección de nuestros espacios marítimos.